EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Mumereernermi Nagdlunguarmiut siulliullutik arsamik aallartitsisussanngorput. Arsamik tigummisoq tassaavoq Janne Damgaard. Maannalu mumereernermi minutsit 30 kingulliit piffissaliunneqartut aallartipput. GSS assersoriaasiat allanngulaarsimavoq. Marluk sassasinnerutillugit GSS-ermiut maannakkut mumereernermi aallartipput, qularnanngilaq sukkasuumik saassussiniaqattaarnerit. Suu. Atorniannguatsiaraat. Lykke Frank Hansen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Isiginnaavilluni. Minutsi ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq. Sukkasuumik saassusseqqipput GSS. Ulrik Theis. Ilimagisariaqarparput målerpassuarnik GSS-ermiut siuaqqagaluarlutik tamanna naammaginagu mumereernermi sukkasuumik saassusseqattaarnerat atorniarsariumaaraat. Taamatut ingerlaannassagunik målit nikingassutaasut amerlassagunarput. Ulla Kleist. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Maannguaq Larsen isertitseriaraluarpoq. Arsallu utersaarnera nammineq aamma tigusinnarlugu isertillugu. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Lykke Frank Hansen saassussinermi maannakkut atorneqarpoq. Ukannersorsorneqannginnami. Najaja Lyberth uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq. Louise Berthelsen. Neriaatsini ilisarnarluartoq atorlugu. Suu. Isuata tungaaninngaanniit isertitserialeraangami Louise Berthelsenip ilisarnaatigilluagaa tassaagami talini siaarluarsinnarlugu isertitseriartarami. Atsivioruttoqalaarpoq qanorpiaq pisoqalerneranik. Kisianni dommeri naliliivoq aatsaaginnaq Louise Berthelsenip arsaq sivisuallaamik tigummisimagaa. Tassa malittarisassat malillugit sivisunerpaamik sekundini pingasuni arsaq tigummineqarsinnaagami. Taamaammat GSS-ermiut arsamik ingerlatsisussanngortinneqarput. Ulla Kleist. Qaangiilluaraavissorpoq uani. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Taamaasillunilu GSS-30-erartillugu. Minutsit 34 ingerlareersut. Minutsit tallimaanngitsut ingerlanerinnaanni mumereernermi GSS-ermiut tallimaraareerput. Arlaannik iliuuseqarnialerput GSS, Najaaja assersuivoq. Ussersuivoq. GSS-iminngaanniit Malu Skifte uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa taamatut ingerlaannassagunik GSS-ermiut målit 50-it angunissaannut periarfissaqarluarput. Emilia Sponheden. Assersuisunit arsap ingerlaarnera allannguallatsinneqarmat Emilia Sponheden uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Uku unammisut piareerpata ullumikkut kingulliullutik unammisussat tassaapput GSS aamma Nuuk. Lykke Frank Hansen aatsaannguaq isertitsisuuvoq. Aja Lyberth arsaarinnipallariarluni. Nammineq arsaq apuussinnaagunaraluarlugu Lykke Frank Hansenimut tunniutiinnarallarpaa. Straffiusussaagunaraluarpoq. Suu. Lykke Frank Hansen iluani assersuivoq. Ilummut qaangaatsiarlugu assersuigami. Lykke Frank Hansen, GSS 34-artillugu. Taamatut ingerlaneq målerparujussuarnik, soorunami målerparujussuarnik ajorsarnissaat Nagdlunguarmiut ilimanarpoq. Kisianni målit isaatinneqartut killilersimaarniarlugit immaqa team timeout Nagdlunguarmiut pisariaqartilersinnaavaat erinnarserianngitsoq. Tassa tigummiinnaramiuk Louisep. Andrea. Minutsini marlunnik anisinneqarpoq Louise Berthelsen. GSS-ermiut maannakkut tunioraatigiaasersorlutik ilerniarnerpaat arsap apuuteriarniarnerani iluatsinngilaat. timeoutimik aana. Paarlaasarfiup eqqaani Nagdlunguarmiut kukkussuteqarsimammata minutsini marlunni anisitsinermik naleqartinneqarpoq, una titarneq qaqortoq, sanimoortoq. Taanna aniartorfissaq saneqqullugu aniartorsimannguatsiarami taamaattumik minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa GSS-ermiut suli siuaqqangaatsiarlutik assersuiuarsinnarput. Linda Kleist isertitsivoq. Immaqa unittoornaveersaatigalugu taamatut assersuipput. Nagdlunguarmiut målimiittuminnik paarlaasimapput. Maannakkut isersimatinneqarpoq. Nummer 12-imi kiatilik kisianni atit allassimaffiat pigisarput najoqqutaralugu nummer 12-ertaqannginnamik sorliusimassanerpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Kisianni tassa aamma GSS saneqqukkuminaalluni. Kisianninngaanniit iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Lykke Frank Hansen. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Oqarluaannarta alianaarunarpoq. Saassussinermi peqataatittaqattaarneqarmat. Frank Hansen, jumaammerlunilu isertitseriarlunilu. Aammami qummut inoramikku. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Nagdlunguarmiut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aanannguaq Larsen strafferluni isertitseriartuussaaq. Iluatsinnaguli. Tassa suli minutsit 17-it sinnilaarlugit amigaataasut GSS-ermiut maanna 38-raareerput. Taamatut ingerlaannassagunik målit 50-it angumaaraat ilimanarluarpoq. Joo. Annerusumik uani unamminermi unammilligassaqannginnamik imaassinnaavoq taanna anguniakkatut isumaqatigiissutigiinnarsimassinnaagaat. Taamaaliisoqassappat ullumi aappassaa taamatut pisoqassaaq. Team Nuuk ullumikkut siulliullutik unammigamik 50-it sinnilaarlugit isertitaqarput. 51-22-mik Norsaq HC-mut ajugaanikuupput Team Nuumminngaanneersut. Taava. Karina Lyberth GSS forwardillu isertitsivoq. 50-it anguinnarnagit qaangaatsiarsinnaarpasippaat GSS-ermiut. Qaamanngilaluunniit arnat unammisarneranni isertitaasut annerpaartaat qassiunersut. Inuusuttuaqqat unammineranni isaatitserujussuartoqarnikuusoq eqqaamavara taamanikkut K-33-miut inuusuttuaqqani arnani peqataalluartarallarmata målit 60 qaangerliunnguatsiarpoq una taamanikkut K-33 niviarsiarartai ajugaarujussuarnerminni isaatitsinikuupput. Eqqaamaqqissaanngiinnarpara qasseqqissaanik isertitsinersut 1990-ikkut ingerlaneranni. Taanna unammineq rekordiunnguatsiarpoq. Inuusuttuni. Suu. Aja Lyberth uani unamminermi qulingiluassaa isertitsivoq. Nicky Frank Hansen iparsaq anisimmagu maannakkut Nagdlunguaq arsamik aallartitussanngortinneqarpoq. Raimannguaq Larsen. Ataatigut iserteriakkani iluatsippaa. Nagdlunguaq qulingiluarpoq. GSS periarfissarsiornialerpoq, Panu B. Grønvold isertinneqaqqissimavoq. Taamalu taama titarnerup killingani Malene Chemnitz. Nivi Jensen Petersen. GSS 42-tippaa. GSS assersuinermi suli ataaseq siuaqqatippaat. Malu skifte, Panu B. Grønvold. Nivi, Panu, Panu. Arsi utersaartoq GSS-imut utersaaginnarpoq. Taamaalilluni Nivi Jensen Petersen. Ullerisiinnarlugu isertitsivoq. GSS 43-arpoq. Suli minutsit 12 sinnerlugit amigaataammata målit 50-it angusussanngunnguatsiarpaat. Malu skifte. Siivilluni kontrarpoq. Iluatsillugulu GSS 44. Kullattaapput Nagdlunguarmiut. Sukkasuumillu saassussineranni GSS 45-arpoq, Panu B. Grønvold. GSS-imi nummer 9. Unamminermi aqutsisut dommerit annerusumik sukataartinneqanngillat. Tassa uku unammisuusut nikingarujussuarnerat soorunami arlaatigut eqqarsariaammernarpoq. Pikkorinnerit taavalu uaminnanniunnerit avataanut inissittut målerparujussuarnik nikinganera soorunami arlaatigut eqqarsariartitsisimassaaq. Iluarsisariaqartoqarpoq pissutsit taamaammata. Tassa arsaq ingerlanniarnerani Panu Petersen Grønvold kukkusimammat Nagdlunguaq arsamik aatsaaginnaq aallartissanngortinneqarpoq. Malene Chemnitz Titussen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa soorunami klubbit naalakkerneqarsinnaanngillat qanoq assammi arsarneq aallutissaneraat. Kisianni taanna klubbi akornanni immaqa oqassisigineqaruni iluaqutaalaassagunartoq. Aamma klubbit ilaanninngaanniit oqaluttuarineqartoq soorunami aamma eqqarsariaallannarpoq. Soorlu assersuutigalugu SAK pangutitaasa eqqartugaat qulit ataallugit amerlassuseqarlutik sungiusariarnermut takkuttartoqartillugu soorunami siuariartorniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Aamma uggorinngitsiugassaanngilaq pissutsit taamaammata eqqarsaatigalugu Sisimiut assammik arsarnermi nunatsinni pissartaatitsisarlutillu pikkorissunik assammik arsartartunik kinguaatitaqartarnikuummata, imaluunniit peqortitaqartarnikuummata. Allaat arlalinnik nunanut allanut unammisartuni peqataasartuni. Joo. Ukiut ingerlaneranni Sisimiormiut unammisartuuteqartarnikuupput. Pilunnguaq Broberg isertitseqqippoq. Uani unamminermi Ilulissat isertitsilluni GSS 49-raartillugu. Nagdlunguarmiut aqqanileraartut. Meeqqat inuusuttullu eqqarsaatigissagutsigit taakkua ajunngitsumik inissisimagunarput. Inuusuttut inuusunnerusut aamma amerlassusaat ajorisassaanngilaq kisianni inuusuttut angajulliit inersimasunut ikaarsariartussat ukiuni kingullerni soorluuna ikiliartortut. Meeqqat ilaat arsarfimmi iserami. Soorunami nuannisaqataavoq. Ta, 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 ta. 3 meter tikilerpaa. Naassinnaavoq GM-ertunut arpannera taanna kingulliunngitsoq. Panu P. Grønvold, Levi Jensen Petersen. Sunngutissuariarluni isertippaa. Uani unamminermi arfineq-aappassaa GSS 50-eraartillugu isertitsivoq. Taamaakkaluartoq GSS-ermiut suli sassasingaatsiarlutik assersuipput. Iluara susoqarsimanersoq taanna sioqqullugu. Aap. Frikastertitsisoqarnissaanik pissutaasinnaasumik takusaqarsorinngilaa. Joo. Arsaq utersaartoq Malene Schmidt Titussen isertitsivoq. GSS 51-eraarpoq. Unamminerup naammassinissaanut minutsit arfiniliinnanngulerput. Sukkasuumik saassusseqqippoq GSS. Iluatsinngitsoorluguli. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Unamminerit aqagu nalunaaqutaq ataatsimut aallarteqqissapput. Malene Titussen sakkortuallaamik sakattaasimammat minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aqagu unamminissat tallimanngornermi nalunaaqutaq ataatsimut aallarteqqissapput. Arnani SAK Team Nuullu unammeqqaassapput. Tulluusimaarput Nagdlunguaq aamma Team Sermersooq. Luka Papi isertitsimmat Nagdlunguarmiut takanna nuannaartupilussuupput. Aqagu angutit Nagdlunguaq Team Sermersoorlu unammereerpata arnani unammiumaarput Nagdlunguaq aamma Nuuk. Taavalu angutit unammineranni SAK aamma Nuuk aqagu unammissapput. Taavalu taakku piareerpata Norsaq HC aamma GSS arnani unammissapput. Taavalu aqagu kingulliullutik unammiumaarlutik GSS aamma Norsaq HC angutini. Nagdlunguup arsaq avataanut anisikkamikku GSS maannakkut saassussissaaq. Panu P. Grønvold avataaniippoq, qeqqaniippoq Nivi Jensen Petersen, talerpiata tungaani Mette Munk Andersen. Imatut sineriammi aammalu maani Nuummi pissutsit allanngorujussuanngimmata suli GSS-ermiut klubbinut allanut sanilliullutik siuarsimanerunissaat aappaagu aamma peqqissinnaasoq ilimanarpoq. Panu Petersen Grønvold. Arfineq-pingajussaa isertitsivoq. GSS sukkasuumik saassussinialerpoq. Torrassaavillugu Nagdlunguup målmandiata ataasiarani annaassivoq. Suu, Paninnguaq Larsen. Arlaleriarluni assiillualaavissorpoq. Suu. Kisianni aatsaannguaq iserteriagaq aamma inissilluangaarujussuannginnami. Malene Clement Titussen, GSS 54-eerartillugu isertitsivoq. Qassit 50-eraassanerput. Jensen Petersen qummut pisseriarluni målit qulaatingaatsiarpai. Tarnuaq illuaniittumut. Strafferlutik Nagdlunguarmiut isertitseriartussanngorput. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat. Arsaq iserpoq. Aatsaannguaq straffernermi Arnarissaq Møller isertitsimmat. Ivi Jensen Petersen. 55. Unammineq naammassiliivissoq GSS-ermiut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Målmandiat Aviaja Heilmann strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Iluatsillugulu. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS-ermiut 56-eerarput, Nagdlunguarmiut 14-eerartut. Taava maannakkut uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaavoq. Uku unammisuusut imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq akissarsitinneqartussaavoq. Ukiut arlalialunngorpai taanna periuseq atorneqarluni unamminerit tamarmik arsarluarnerpaamik toqqaaffiusarlutik. Takanna Uus Møller arsarluarnerpaamik toqqarneqartup pissaanik tunniussisussatut toqqarneqarsimavoq. Panu Petersen Grønvold uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq pilluaqquutigalugu maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput kipisiallassinnarlugu angutit unammisussat GSS aamma Nuuk piariileriarpata malinnaanerput niikkumaarparput maanngaanniit nipangerallalaarpugut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.